Byenveni dan topik konversasyon, e parey mon ti'n dir pli boner, dan topik ozordi nou pou annan de dimoun. Dabor nou pou zwenn avek en poet, Daryl Adolphe, ki'n byen enstale la avek mwan. Nou pou koz en pti pe lo son parkour konman en poet, avan ler li menm li in al ver sa direksyon. E ta keksoz ki Daryl in fer. Mwan mon'n koz avek li lo telefonn, mon pa ti konnen si sanmenm sa dimoun ki pe koz avek mwan, e i riye letan mon dir sa, akoz i en figir familye, partou nou vwar li. Alors, Daryl i zwenn mwan pour topik konversasyon, e apre Daryl, nou pou zwenn avek Rodney, ki li osi i pou koz en pti pe lo en progranm televize apele Record, ki nou pou vwar en pti pe al pli an detay dan sa progranm ki vreman i annan pour bann telespektater vwar. Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Daryl, bonzour. Bonzour, Carol. Konman ou sava bomaten? Byen, mersi. Mwan mon anform, mwan. Parey mon'n dir, en figir familye, mon'n koz avek Daryl lo telefonn, zanmen mon ti pou konnen ziska ozordi la prezan ki mon'n vwar sa figir. Toudabor, dir nou lekel Daryl? Well, mon apel Daryl Adolphe. Mon fek ganny 19 an de zour pase. Mon reste Plaisance. Happy belated. Mersi bokou. Pour le moman, mon pe study pour mon diploma in social work, mon dan mon dernyen lannen. E mon en dimoun ki kontan explore bann diferan hobbies, bann diferan keksoz pour mon kapab pass time, mon kapab devlop mon bann talan. Such as, parey lapoezi, lar, mon ti al dan sanson, mon ti pli zenn, e osi mon kontan ekrir liv. Ki mannyer ou pou dekrir ou personalite? Mwan, mon en dimoun ki, mon pou dir, mon vibran dan en sans. Mon en dimoun ki mon toultan la pour mon bann zanmi, mon toultan kontan ed tou dimoun otour mwan. E mon toultan kontan war devlopman lezot avek mon prop lizye, mon kontan ed zot pour realiz zot potansyel. Daryl, mwan, mon'n vwar ou dan bann progranm televize, parey Spelling Bee, mon'n vwar ou ladan, bann progranm ladans, sanson, parey ou'n dir. Eski sa letan poenm ti la, oubyen in vin dernyen li poenm? Poenm ti la avan sa bann, actually. Poezi i en keksoz ki'n form par dan mon lavi depi ler mon ti pti. Mon mazinen, de semenn pase, mon ti pe lir mon bann vye report card sorti ler mon ti ankor dan primer. Mon ti war, la konmsi, ha? Mon war konmsi mon mik ti fer mon bann topik la, e mon sa, mon ti fer byen pour lapoezi. So, kekfwa apre, in en pe kalme. Selman apre en pe letan, ler mon'n antre dan S3, mon'n konmans redevlop li ankor. E pour le moman, mon ankor pe fer li. Konmsi se sa ki'n fer ou al ver sa direksyon prezan, al ver lapoezi? Wi, mon bezwen dir sa menm. Konmsi ou met tou keksoz de kote, oubyen lapoezi la, me selman lezot keksoz, si li ankor la. Tou keksoz i la, i la anmenmtan. I vin sakenn son ler. Lenspirasyon ki gid sa bann devlopman. So, mon kapab ozordi mon pou focus lapoezi, e lot zour mon pe get desinen, e lot zour mon dan lot topik. Ou annan ta keksoz pou fer konmsi anmenmtan. Wi. Dir mwan keksoz, en. Eski ou kapab dir mwan internet, en, ouswa medya sosyal, eski ou krwar li i kontribye dan lapoezi? Mwan, li, wi. I akoz internet, medya sosyal, akoz nou, se en pti, mon pou dir, dan en sans izole. So, kekfwa lapoezi, an term nou kiltir, pa pou tro kontribye. Selman an term pour ou broaden ou scope pour get lo bann topik otour lemonn, bann topik, bann gro topik ki tou dimoun pe koz lo la, kekfwa internet, medya sosyal i zwe en gro rol. Lapoezi li menm, li, i konsern ekrir li. En ta ekrir, ler ou gete. Eski Daryl li, i toulezour i avek sa kreyon, oubyen sa bolpen ek sa papye, blan lo nwar pour toulezour pour ekrir? Pa neseserman, akoz mon style ekrir poenm, i en keksoz ki vin par ler. I baze lo ki mannyer mon pe santi, ki pase dan mon latet. Ki mannyer ou ganny enspire pour ganny sa bann mo konmsi? I petet, mon dir kekfwa, bann keksoz ki mon lir, e osi kekfwa bann keksoz ki mon get lo televizyon, kekfwa sa i zwe en rol dan ki mannyer mon mon plas mon mo dan poem, akoz poem, pa fodre i en keksoz konplike. I kapab en pti letan la ni senp, senp ki tou dimoun i kapab enterpret dan son prop fason. Mwan selman, mon annan valer pour bann gro gro mo, mon, bann gro gro term. Wi. Ou'n dir en mo la, konplike. Poem pa keksoz konplike. Mwan, pour mwan, lir en poem, mwan osi mon pou lir. Me pour debout konmsa poet, pour enterpret sa mo ki ou'n mete, konmsi ki nou'n lir, konmsi. Pa tou dimoun, i annan poet ki zis ekri. Pa neseserman zot resite. Wi. Eski ou enn sa dimoun? Oubyen zis ou en dimoun ekri, apre ou donnen pour resite? Lontan, mon ti resit poem ler ti annan bann aktivite poezi, par egzanp, wordplay ti annan fer. Selman pour le moman, mon ekri, selman mon pa prezant li dan en sans. Mon annan en group zanmi lo WhatsApp ki bann diferan artis, diferan kalite fason. Mon kontan prezant zot bann poem, zot kapab gete konmsi kan mon dan lakour, mon pe... Ou share konmsi, ou partaze? Mon share, wi. Ki zot dir? Laplipar ditan zot donn mwan bann lankourazman, zot dir mwan si bon, si i annan keksoz ki zot in war enteresan, si i annan keksoz zot war mon sipoze aranze. So, zot ed mwan bokou, mon kapab devlop mon style poezi. Savedir ou war toultan i annan sa room for improvement, parey nou dir. E ou ganny sans sa aranze pour retourn ver zot? Parler, i pa toultan ki mon ganny sans aranze. I parler mon kapab aranze, selman mon pa retourn ver zot, kekfwa mon rod en lot dimoun pour ganny second opinion. Prezan, apre sa ki mon konmans share ankor avek zot. Apre mon ganny second opinion, i ed mwan pour mon kapab get perspektiv en lot dimoun. Kekfwa lot dimoun i dir, i war sa ki mon'n fer avan ti pli byen. Prezan mon tenn pour mon get sa de ansanm pour mon kapab konpare. Me akoz bann poet, ouswa ekrir poem li menm li, zot servi bann pti fraz, oubyen bann pti laliny? Akoz sa? Mwan, mon war li kekfwa akoz i tenn pour kekfwa sa latansyon. Pour lir bann gran gran laliny, i oke pour dan sans en liv. Me dan sans ou pe al lir devan dimoun, ou pa pe kapab lir bann gran gran laliny konmsi ou pe fer speech. Ou bezwen koz parey ou pe kit zot atansyon, koz en bout. Ou donn zot sa anticipation, parey nou dir, pour zot kapab koz larestan pour zot atansyon i reste, konpare ler ou pe al lir en speech, parey mon pou dir. Konmsi ou kapab fer sa diferans ant en speech avek en poem? Dan sans, wi, akoz parler mwan, an term en speech, mon perdi atansyon, parler mwan menm, ki menm, wi, mon kontan, mon tou pti detay, kekfwa sa detay ki en pe pli anler, mon fatig mon lekor avek sa, apre, bon, ben, mon kapab, mon kapab. En speech ki boring, ki pa neseserman dir nanryen. Konpare avek en poem. Poem, mwan, toultan sa latansyon i la. Kanmenm i pa mwan ki pe lir, sa latansyon toultan i la. Savedir ki ou al en pti pe dan sa laliny. Wi. Kan ki ou ti realize ki ou, konmsi ki ou ti kapab ekrir poem, etan done ki ou pe etidye en lot keksoz, selman apre i annan poem la de kote? Mwan, mon pou dir poem in la, parey mon dir, in la depi letan. Selman sa realizasyon kekfwa in vin apre mon bann diferan eksperyans dan bann diferan aktivite. Mon pou dir sa in donn mwan sa realizasyon ki mon kapab met mon bann mo ater pour fer dimoun enterpret li dan zot prop fason, selman ki mannyer i kapab still donn dimoun sa leklersisman lo en topik. So, mon pou dir koumsa, wi. Nou konnen la i annan pandemi COVID-19, pandemi global, ki pe met en sa lo tou dimoun, ki konmans fatigan tou. Me selman avan sa, nou'n koz poem, zanmen konmsi nou'n vwar ou pe resite dan okenn progranm lapoezi ki annan, nou pa'n zanmen vwar ou. Eski ou ti annan kontribisyon, i zis ki ou kontribisyon ti la avek lezot poet, selman ou menm ou, nou zanmen nou'n vwar ou pe perform, pe fer okenn resital? Mon pa pou kapab dir la, akoz an term perform bann diferan progranm, mon mazinen mon'n fer at least enn, si mon mazin korek. Poem, en? Zis enn ki ti en festival poezi ki ti fer Beau Vallon letan lannen pase. Apard sa, mon pa'n tro out there pour mon kapab partisip dan bann diferan aktivite, bann diferan progranm. Selman ou menm ou, Daryl, as sa dimoun, eski ou menm ou al ver bann lezot poet, bann lezot keksoz, konmsi bann lezot dimoun ki zot kapab ansanm, met en progranm ansanm, fer bann resital. Nou konnen ti annan bann resital dan Festival Kreol, la i nepli, akoz COVID-19, ou'n al ver sa bann dimoun? Mon pou dir ou non, akoz kekfwa ler mon ti ankor en pe pli zenn, mon ti en pe per pour mon kapab broaden mon scope, mon al rod dimoun pour mwan. Per? Dan sans, wi. Mon ti en pe pli, mon ti ankor pe kasyet en pe mwan pour mwan, mon pou dir. Mon pa ti tro perform bokou. Konpare avek la, mwan, mon nepli annan sa letan. Akoz la, prezan mon bizi ek lekol, mon napa bokou letan pour mon kapab al rod lezot dimoun pour nou kapab fer bann gro aktivite, espesyalman la dan COVID. I toultan annan problenm pour mon kapab ale. Se mon pou dir, si mon ganny sa sans, mon pou toultan konmela, mon fer si mon ale. Savedir la, bring it on, konmsi. Yes. Lafreyer in ale la. Wi. Nou'n toultan vwar ou dan bann, parey mon dir, toultan nou'n vwar ou dan bann deba osi. Ou ladan osi, ou donn ou kontribisyon, ou partisip dan bann deba. E poenm li menm li ti la, me selman Daryl pa'n sorti konman sa poet li. Daryl i sorti sa gro deba, Daryl in sorti spelling bee, in sorti bann diferan keksoz, e an menm tan pe etidye pour en lot keksoz an deor lapoezi. Wi, akoz mwan, konmsi lapoezi in toultan la konman en talan sekre, mon pou dir. I pa'n tou, ou'n gard sa sekre tou sa letan. I aprezan ki mon konmans war, mon bezwen konmans montre dimoun. Selman in toultan la. Kekfwa akoz ler mon ti pli zenn, mon ti pe konsern mon lekor ek plis pour fer sanzman dan lemonn, fer, donn gidans, donn, fer en bon role model pour dimoun ki mon pa'n tro al dever mon bann poenm plis. Dir nou, an zeneral, lapoezi, ki i vedir pour ou? Ki ou konpran par sa ou? Mwan, pour mwan, lapoezi, i annan en ta lenterpretasyon. Se mwan, li koumsa. I en keksoz ki i ed ou pour kapab montre ki ou pe mazinen, ki ou pe santi, ki ou pe, wi, ki pour dimoun kapab enterpret li pa zis dan en fason ki ou pe mazinen, me osi i ed ou pour kapab konekte ek dimoun, i ed ou pour kapab ganny led ler ou bezwen. Akoz pa tou dimoun ki kapab demontre sa lanvi led. Selman par zot fason poezi, i kapab dir, mon bezwen ou led la. So, vin ek ou a ed mwan. Mon war li koumsa, akoz an relasyon ek sosyal. Mon war sosyal in antre vreman bokou dan mon poenm konmela mwan. So, mon war li lapoezi i en keksoz ki'n ed mwan devlop mon lekor, pa zis an term mon talan poezi, me mon filozofi, mon fason panse an term sosyal lo li menm. Ou konnen lapoezi, i annan diferan fason ki ou eksprimen. I annan lapoezi ki letan ou eksprim ou lekor, larm i koule, en? Ou emosyonnel, i annan ki annan laraz, i annan ki annan laenn, zalouzi, tousala i vin ansanm. Ki ou zanr ekri ou al dan sa stil? Ki stil ou pran ou ladan? Mwan, mon annan poenm ki mon'n ekri ki baze lo en topik ki en pe, mon pou dir, en pe dark, ki parler i baze lo laraz ki mwan mon'n santi ki keksoz ki an deor mwan osi. Mon en pe dan tou, dan en sans. Met en pti pe lakoler ladan, en pti pe limour tou, oubyen i zis laraz, lakoler toultan? I kapab, pour ekri mon poenm i toultan, gradyelman, i bouz lo topik lakoler, mon pou fer lakoler. I konmans byen trankil, byen kalm, i konmans, bann wording konmans sanze, konmans vin pli, i monte? I monte, i monte konmsi. Konmsi met en dife deryer, konmsi ou pe dir, mon konmans koumsa. Parey nou dir, konmans met dimyel o bor ver, apre ou a vineg finalman, kwa. Dan en sans, konmsi. I pa koumsa. Savedir nou zwenn ou dan ou stil lapoezi, i dan sa zanr li, en? Ou napa nanryen pour fer avek kontan, lanmour, pa pou ale ladan. Mon pa tro al dan bann teritwar lanmour, mwan, bokou. Akoz? Kekfwa i, an term leksperyans, mwan, mon pa tro fatig mwan pour bann zafer relasyon, keksoz koumsa. So, mwan, mon pa tro al dan direksyon lanmour akoz sa leksperyans ki mon bezwen pour mon kapab ekri, i pa tro, i, mon dir non-existent, konmsi. Eski ou pou konsider lapoezi an deor lar, oubyen en kalite stil lar? Mon war poezi konman en stil lar ki tou dimoun i kapab pratik li. An term, i annan keksoz, i annan serten lar ki ou bezwen talan ki anndan ou menm pour ou kapab praktis. Selman dan lapoezi, i annan keksoz ki tou dimoun i kapab fer. Tou dimoun i kapab pran en kreyon ek en papye, ekri en poezi. Me eski i neseserman li menm li sa? Ler ou dir tou dimoun i kapab pran en, mon pa pou kapab ekri poem. Kekfwa ou krwar, selman ki mannyer ou pe, tou depan, akoz poem i vin dan diferan fason, diferan style poem. Ou ki ou krwar ou pa pe ekri poem, ou krwar ou pe ekri poem, selman ou pa pe realize. Kekfwa mon krwar mon pe ekri, me selman mon ekri en ta mo, i pou vin en zistwar, finalman, pa pe vin poem. Byen, annan poem ki vin konmsi, ki vin zistwar, akoz an term, i annan en liv Bazo ki dapre konpran i en poem, selman i still konman vin en zistwar, sa liv Dante's Inferno. I technically en poem, selman i vin konman en zistwar, dan en sans. E zisteman, ou annan en poem ki ou'n anmennen pour partaz avek nou la, Daryl. Mon anvi vwar ou la, ou performans la, live and direct isi dan studio. E Sesel osi, si ou avek nou la bomaten, nou pou ganny sans vwar Daryl en pti kou la, live and direct, pour resit en poem ki a son prop mo, li menm ki'n ekri. Sa en poem mon ti ekri de trwa mwan pase, i apel Boundless Shadows. Boundless Shadows, en? Yes. What is darkness? What is this thing we all wanna fight? This creature we all wanna vanquish? This phantom ghost or demon we try so hard to exorcise, but always returns for a reprise. Yet again, we still fight and fight and fight some more, like a newbie stuck on level 4. We try so hard, believing it's nothing more than the first boss. In truth, it's something much, much worse. What you believe is the big bad is merely a speck compared to true darkness. A pitch black realm where not even the brightest light can guide you. A realm so scary your nightmares pale in comparison. So sad your tears will never be enough. So overwhelming that you'll fall to your knees and never be able to get back up. Where your inner demons become downright behemoths. Where dreams go to die and to be forgotten. Where sleep is non-existent. Where death, sorrow, anger, anguish, fear reign supreme with no challenger in existence capable of taking their throne. That is true darkness. A beast so powerful and terrifying that not even the fabled sword in the stone will help you. And for those who think the darkness is their friend, you'll soon figure out that you're its pawn. For this beast is no mere creature. It's a concept, a curse, an emotion, but worst of all, it is us. Daryl, en ta bann gro, gro mo ou'n servi ladan. Me selman, mon mazin sa tit konmsi, akoz sa tit li? Mon kontan met en tit ki pa tro, i pa pou dir ou egzakteman kwa ki mon pe al dir, selman i toultan donn ou sa, ou annan en pti lide, konmsi. Apepre, en pti avangou. Wi. E mon remarke dan sa enn ki ou'n fek resite la, en mo ki mon'n sezi la, se darkness ki ou'n servi de trwa fwa tou all along sa poem. I entrig mwan pour demande akoz toultan ou pe servi sa mo. An term sa poem spesifikman, mon ti ekri li an term, tou dimoun i dir koumsa, dan lemonn i annan tro bokou problenm, tro bokou bann difikilte ki egziste. Sa i mon pou dir reprezant sa darkness. Prezan parler, tou dimoun i anvi rod solisyon, rod sanzman. Be parler, ou osi ou annan kontribisyon dan sa darkness ki egziste. Prezan mon war li, espesyalman sa bout mon dir, "This is us." Mon war ki tou problenm ki egziste, i annan son rezon. Parler nou osi nou kontribye, nou osi nou ede kree li. So, kekfwa, baze lo sa, ki sa term darkness i lev bokou, akoz nou, tou dimoun i anvi rod solisyon. Tou dimoun i anvi aret sa ki pe arive. Selman pa tou dimoun ki kapab, ki annan sa lafors pour li kapab, mon dir, zot, ou bann tears pa pou ase, bann dreams go to die. I keksoz ki i reel, i vre, selman mon pa le donn dimoun, mon pa le dekouraz dimoun pour dir koumsa, napa hope. I toultan annan hope. Selman fodre ou menm, fodre ou face ou inner darkness avan. Avan ou hope pour al lager ek tou keksoz ki an deor. Savedir si en dimoun pe ekout sa enn poem la, ki ou le zot soulinyen ladan? Si dimoun pe ekoute, mon pou dir koumsa, parey mon dir, i annan ta keksoz ki arive. Selman, parey le sosyal i dir, ou pa kapab al solve problenm sosyal dimoun si ou menm ou annan problenm sosyal. So, mon toultan dir, get dan ou lekor avan, get ou lekor an zeneral. Ziz ou lekor avan. Wi, get ou lekor avan. Wi, ziz ou lekor avan. Konmsi, rod ou bann problenm, rod ou bann shortcomings, aranz lo la, apre, si ou'n kalme, ou darkness nepli la, la prezan met ou pare pour al lager. Alor, fer en batay la. Wi. Savedir sa enn la, ou fek ekri sa, oubyen en pe letan i la li? Mon ti ekri dan bann premye semenn Zilyet. Dan COVID sa? Savedir dan letan COVID, in donn ou lavantaz, ou'n ganny sans ekri en pe, kwa. Mon'n ekri bokou dan letan COVID. Espesyalman ki pa zis an relasyon ek bann keksoz parey depresyon, bann keksoz parey anxiety, mon'n ekri bokou lo la. So, mon, sa letan COVID in kontribye dan bann poem. Me sa bann anxiety, bann depresyon dan letan COVID, i neseser li, en, annan dimoun ki pas bokou ladan. Eski ou'n partaze oubyen zis ou'n gard li sekre menm? Sa bann ki la, mon, letan COVID mon bezwen partaze akoz mon pa kapab ekri keksoz lo depresyon, mon menm ou ki konn mwan. Akoz i pa ed mon lekor osi. Mon pou koz lo depresyon, mon pou dir ou ki i en keksoz normal ki ou bezwen pas ladan. Be mon pa kapab kit pour mon lekor akoz depresyon i en keksoz ki ou bezwen lezot dimoun osi pour kapab, Ou bezwen konn deal avek, en? Wi. So, mon dir plito mon ti share ek lezot mon bann zanmi, pour zot kapab donn mwan sa lankourazman pour mon kontinyen mwan osi. Savedir pour ou, i annan dimoun ki, bann poet, ki annan zot travay apard ki zot fer lapoezi, zot dir lapoezi, pour zot i en pastan, i annan ki dir i en terapi. Ki ou panse ou? Ki ou lopinyon ou? I en terapi pour ou, i en pastan, oubyen zis i la? Mon pa kapab dir i en pastan, akoz pastan i enkli ki ou fer li nenport ler ou annan letan, ou annan letan free. Mon pou dir ou kekfwa i en terapi oubyen en fason pour mon kapab, wi, en terapi ki mon kapab tir mon stres lekol ki mon annan. I ed mwan pour mon kapab met tou mon bann keksoz ki mon anvi dir, selman mon war i pou mal pour mon dir. Konmsi fason pas ou mesaz, en fason kominike sa. Dan en sans, mon pou dir parler i en fason pour mon pas mon mesaz. E osi parler i en fason pour mon kapab relax mon lekor, ler mon annan serten problenm. So mon war li i plito en terapi, wi. Savedir ou servi li konman en terapi, en? Dan lemonn lapoezi, mon pa konnen how vast you are ladan, eski ou krwar i annan keksoz ki ou krwar i manke still dan sa domenn? Mon pa tro annan bokou keksoz mon dir lo an term sa. So, mon war i ledikasyon pour pas on sa kiltir lapoezi. Lapoezi i en keksoz ki, parey mon dir, tou dimoun i kapab fer, selman pa tou dimoun ki konn fer. Ou bezwen serten gidans an term ou lekor, me apre lezot dimoun ki annan sa leksperyans, mon dir toultan pas on ou bann knowledge, akoz nou egziste pour nou pas on lenformasyon ek lezot. So mon dir, nou, lasosyete sipoze pas on tou nou kiltir, an term nou ladans, nou bann sante e osi nou bann stil lapoezi. So, mon war li plito nou, i lacking dan sa teritwar. Zisteman, dan ou bann ekri, dan ou bann resital, eski ou alim dife en pti pe lo nou tradisyon dan ou poem? An term nou tradisyon, mwan, pa tro ekri keksoz an Kreol. An term, mon annan zis en poem an Kreol depi ler mon rekonmans fer lapoezi. Zis enn? Zis enn. Tou i an Angle? Wi, akoz, mon dir kekfwa akoz Angle i vin pli fasil pour mwan. Me si apre letan ou fini met Angle, apre ou pa kapab tradwir li an Kreol? I pa sorti byen? Kekfwa. Parey ou ti pe, menm fason ki ou ti pe enterpret li an Angle? I petet, mon ti mazin sanmenm, akoz mon deza sey transmet li en mon vye poem, mon premye poem mon ti ekri, apre ler mon rekonmanse, in vin en pe, sa ki mon ti anvi dimoun i konpran ladan, i pa ti la konmsi. I pa li, wi. In mal ganny enterprete? Wi. Ou pe fer direct translation, manke? Petet. Ou konnen, i annan Lenstiti Kreol ki kapab ed ou a sa nivo la osi, pour fer en pti pe tradiksyon. Ki petet kapab al ver zot osi. Me selman bann dimoun ki'n ganny sans ekout ou, ki'n ganny sans war ou poem, ki'n ganny sans ekout ou, ki zot dir, ki reaksyon? Laplipar dimoun ki'n ganny sans war mwan pe perform, espesyalman bann letan ti konn World Up, Zot in, mon ganny en bon lankourazman. Zot toultan dir mwan koumsa, fodre mon kontinyen fer, mon kontinyen annan sa talan de pe grandi. Fodre toultan mon fer pli byen ankor. Mon, zot tou dimoun ki mon'n aprann avek in kontan mon poem. I petet an term zot pa kapab, kekfwa zot pa kapab dir mwan, me mon kekfwa i annan en problenm avek, mon mazin sa osi. Me selman laplipar mon ganny en bon crowd sak fwa mon perform. OK. Savedir i en push pour ou, pour donn lankourazman pour al pli lwen? Wi. E si mon dir kote mon pou vwar Daryl dan 10 an, kontinyen avek lapoezi? Aktyelman, wi, akoz mon imazin, dan letan ki pe vini, mon imazin pibliy en liv poem, either lannen prosenn oubyen 2 an apre. So, kekfwa apre sa, mon a konmans al en pe pli an deor, konmans broaden en pe mon scope an term lapoezi. Avan nou terminen, Daryl, mon pou demann ou sa kestyon, mwan, akoz bann poet ki'n fini etabli, toultan zot servi sa mo, lapoezi i en kreatir vivan. Ou pou partaz menm lopinyon? Mon pou dir wi. Kekfwa mon lenterpretasyon pa pou parey, selman an term i en keksoz vivan, kekfwa, akoz ant ou ekrir, i parey, i menm konsep ek en liv. Dimoun i lir liv pour ganny konpran sa lemonn, zot enterpret zot lespri, ankor i vin zot dan sa lemonn zot li menm. Mon lapoezi parey. An term sa bann mo konmsi i vin sorti lo lapaz, i vin konmsi ou pe eksperyans sa realite ki sa dimoun pe esey ekrir lo ou menm. So, mon pou dir ou, wi, lapoezi i en keksoz ki vreman vivan, i en keksoz ki ed ou visualize lemonn dan en fason ki ou menm ou pa'n mazinen pour ou gete. Savedir si ozordi mon dir ou, ou met en tablo ki'n penn, en pent ki'n penn, avek ou resital poem obor sa tablo, eski ou krwar zot pe fer menm louvraz, partaz kominikasyon, annan senm lakominikasyon? Mon pou dir ou, i kanmenm i pa literalman sa menm louvraz, i pou vin an term, ler i vin a lenterpretasyon, i parey menm. Poezi, i fer lenterpretasyon an term bann mo ki ou lir. An term pour desinen, pour penn, i vin an term sa visualization ki ou war. So, mon war li pe fer menm louvraz dan en sans. Mon kit dernyen parol avek ou, Daryl, pour bann zenn parey ou, ki ankor pe leve lo lili de bomaten, pe pa ankor konnen ki zanmen ki pou fer. Si zot anvi pran poet, si zot anvi vin en poet, be zot bezwen pran poem, lapoezi, konman en karyer. Ki mesaz ki ou annan pour zot? Mon pou dir, si ou war ou annan sa kapabilite pour ekrir poem, ou war ou anvi antre ladan, pa dekouraz ou lekor. Ekrir sa ki ou kapab, met li an pratik. Ou met li ater, ou fer, kanmenm ou paran, ou pti ser, ou frer, nenport, fer zot lir, zot donn ou zot lenterpretasyon. Prezan ou, an servan sa, devlop ou lekor pour kapab fer pli byen ankor. Lapoezi i en keksoz ki i ed ou dan diferan fason dan ou lavi. So, mon toultan dir, fodre, si ou war ou kapab e ou anvi, pous ou lekor pour ou kapab, pour ou fer li pli byen. Leve, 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 fer sa. Wi. Pa dir mwan pour fer sa. Demen mon a fer. Demen, ariv demen, lot demen, lot demen, lot demen. Fer li la konmela, savedir ou pe dir. Wi. Daryl, mon tre kontan mon'n zwenn ou, nou'n koz o telefonn all the way ziska ozordi bomaten. Mon'n kapab met sa figir avek sa non. Mersi pour fer letan la bomaten pour vin donn nou plis leksplikasyon. Parey mon'n dir, en figir ki ti familye. Zanmen mon'n konnen si ou ekrir poem, ou'n fer lezot keksoz. Me tou sa ki ou pe fer, kontinyen fer. Parey mon'n dir, si dan 10 an mon vin ver ou, mon demande, ou ankor pe ekrir poem? Mon swete ou dir mwan wi. Mersi e bon kouraz. E bonn kontinyasyon dan ou letid osi. Mersi bokou. Mersi. Se sa ti Daryl Adolphe, poet, ki nou pe koz avek. E parey mon'n dir, aprezan nou pou zwenn avek Rodney Maria, ki li i pou vin koz en pti pe lo en nouvo progranm televize apele Rekolt, ki nou pou ganny sans dekouver en pti pe ki Rekolt, ki direksyon Rekolt i ale, ki vreman i annan dan sa progranm. Zis apre sa. De De retour dan topik konversasyon, parey mon ti'n dir, aprezan nou pou zwenn avek Rodney Maria, ki nou pou koz lo en progranm televize ki dayer in konmans zwe lo SBC, mon krwar son premye episode in deza ganny zwe. Nou pou ganny plis detay dan sa progranm apele Rekolt avek Rodney, ki'n zwenn mwan la, e Rodney i en travayer SBC ki pe travay lo sa progranm. Rodney, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va la bomaten? Byen, mersi. Pa'n fer ou lev granmaten, non? Non, labitid. I labitid. Labitid. Sa ki mon kontan, ler zot lev granmaten. Mon konnen i annan bann dimoun ki lev granmaten. Rodney, ou en travayer SBC en pe nouvo, e sa progranm Rekolt osi, i enn ki nouvo, i en progranm televize. Toudabor, dir nou, Rodney Maria, avan, apre nou al dan progranm. Lekel Rodney? Well, mon krwar Rodney i en dimoun ki bokou dimoun, nou pou dir, aktyelman, i konn Rodney. Mon en pti pe, mon kapab dir isi, i la, e mon en dimoun ki'n travay bokou avek konservasyon, lanvironnman osi. So, mon krwar antre dan sa progranm agrikiltir, progranm Rekolt, in fer li toutafe byen. Annefe, so, mon pa konnen si mon pou dir mon dat popiler, me selman mon krwar mon konn bokou dimoun e bokou dimoun i deza konn mwan. Dimoun i konn ou. Yes. Dimoun i konn ou an deor SBC selman. An deor SBC, wi. Apre, mon dimoun ki'n fer sport en kantite, so pa bokou dimoun i konn mwan bokou dan... Dan volleyball. Yes. OK. Sa progranm li, i apel Rekolt, ou nonm lagrikiltir, i annan pou fer lagrikiltir, me selman akoz Rekolt, sa tit Rekolt? Well, annefe, i en tit ki'n ganny brainstorm en kantite, nou sey brainstorm pou Rekolt, i letan nou azout bann, rod bann non pou met avek, ki nou pa'n le donn li sa direkteman, sa progranm, sa non lagrikiltir. So, zis zwe en pti pe avek bann mo. Well, at the end, nou'n come up avek Rekolt. So, ki annefe i en progranm ki kouver tou laspe lagrikiltir. Konmsi rekolt, ni en pti bred, ni en pti nanryen avek zis rekolt koumsa menm. I rekolt koumsa menm, akoz letan nou dir rekolt, so, mon krwar i annan dimoun letan pou tann li rekolt, i pou konnen ki nou pe koz lo rekolt, se nou pe al rekolte, nou konnen, parey nou dir, nou rekolte sa ki nou semen. Dan sa progranm li menm, li met tou ansanm son rekolt, si nou fer en lansanm, i napa zis pou fer avek fri ek legim, i tou kalite rekolt nou pe koze la. Non, letan nou pe koz lagrikiltir li menm an zeneral, lagrikiltir, Carol, i en size ki vast, annefe, i en sekter ki vast, nou pou dir, e i en sekter tre enportan Sesel. E ler nou pe koz global, i pa pe koz zis fri e legim, akoz nou pe koz zannimo osi, e apre nou koz bokou bann dimoun ki fer ortikiltir, akoz i annan bokou dimoun ki kontan plant, so tousala, annefe, i antre dan sa progranm. E si mon pou zis koz en pti pe lo la, annefe, pour mwan, i en progranm ki 12 episode, e mon fer li, mon bann episode i swiv. Annefe, swiv from the previous one. Dan kanmarad, letan bann dimoun pou vwar progranm, pou get, pou regard progranm, zot pou vwar ki sak episode i pou swiv li. Parey mon premye episode, in konmans avek en pti pe plan, i target Minister Lagrikiltir, konmsi ki zot pe anmennen pour sa devlopman sa sekter. E dezyenm ki pe swiv en pti pe, zis pour brefman, i bann zenn, annefe, dan lagrikiltir, kot nou sorti en pe lo sa plan, e nou antann bann dimoun ki nou vwar dan premye progranm, en pti pe bann mankman ki annan, nou vwar bann, laplipar nou bann fermye, annefe, i dan bann laz avanse, so nou pe demann relev, so se sa ki mon dezyenm episode i antre avek bann zenn, ek sa mank mendev dan lagrikiltir. Apre trwazyenm, i vin avek bann nouvo teknik dan lagrikiltir. So, i en pti pe i pou swiv, e mon sey met devan, annefe, ki alafen mon progranm, ki si mon kapab ganny en forum avek tou bann stakeholders, bann ki'n partisip dan progranm, e bann fermye, bann dimoun minister, e bann zenn, e annefe fer en forum, e nou vwar kote from la kot nou'n konmanse, e ler progranm i terminen, ki zistans nou'n vreman arive pandan sa en an, sirtou lo sa nivo lagrikiltir. 12 episode, ou dir mwan, mon krwar premye episode in deza fini ganny pase li, e tanto i enn? Non, non, next week, annefe, Zedi prosen. Zedi prosen, lot episode i pase. So, Zedi prosen, i pour zenn dan lagrikiltir. Nou pou plizoumwen en pe lo, nou pou vwar en pe kot lekol SIA, kot lekol lagrikiltir li menm, akoz nou pous en pti pe lo la. E apre, mon'n met li en pe zenn ki'n pas kot sa lekol, ki'n deza etabli zot, sirtou lo laferm e dan lezot sekter dan lagrikiltir. E eski ti ou swa pour anmenn sa progranm lo televize avek SBC, oubyen SBC menm ki'n met sa devan ou? Annefe, letan mon'n vini, se lide se akoz lanvironnman i mon pwen for, mon ti vin ek sa lide pour fer lanvironnman, mon menm prezant mon progranm, kwake mon ti a kontan aktyelman vwar. Me selman apre, sa sizesyon lagrikiltir ti monte, mon dir, OK, why not? Akoz i en keksoz ki mwan osi mon pasyonnen lo la. Mon dimoun ki plant en kantite mwan osi, mon krwar bokou dimoun ki konnen. Ah bon? I konnen ki mon dimoun ki plant en kantite. So, well, mon menm fer en pti pe lavant avek mon bann prodwi. So, alor, i en keksoz ki'n tonm byen. Sorry? Ou pe rekolte osi? Mon pe rekolte mwan osi, definitivman. Dir nou, dan sa progranm, li menm li 12 episod, ki benefis ki Seselwa pou ganny sans vwar ladan, ki bi par deryer li? Annefe, Carol, se bi par deryer progranm, lagrikiltir i en sekter ki vreman enportan dan nou lekonomi. E resaman, nou'n antann ki gouvernman, nou pe vwar, zot pe pous en pe ver sa sekter. Nou'n antann ki en pti pe plis larzan in ganny mete dan bidze pour sekter lagrikiltir. E nou, nou pou la pour swiv en pe ki vreman sa devlopman ki pe arive. E i pou donn en pe bann, i pou en platform ki pou donn bann fermye, annefe, sa sans pour zot met en pti pe zot bann dezavantaz, bann difikilte ki zot pe rankontre dan sa sekter. Me anmenmtan, fodre nou pran kont ki i osi en sekter ki successful. Bann fermye pou ganny sans showcase zot bann success, in fact. I ase sansib tou. I ase sansib, i vreman sansib, i en sekter ki vreman sansib, akoz pour sa bann dernyen letan, ki depi ler mon'n konmans fer bann filming, mon'n antann en kantite, ki ou pe tann dan zorey ou? Annefe, ou tann en kantite bann defi ki bann fermye pe rankontre, akoz ou'n antann ki annan, e nou pou vwar, e nou pou antann dan, e menm resaman dan press conference avek APAS, nou'n antann ki i annan sa dekalman between fermye avek seksyon lagrikiltir dan minister li menm. Konmsi sakenn pour li. Konmsi sakenn in vreman napa vreman bokou dyalog ki'n pase. E la ki mon pe vwar, la, sa ki mon kontan, annefe, ki nou war diferan minister pe konekte avek lagrikiltir. So, nou'n vwar ki Minis Lanplwa, i en dimoun ki mon'n zwenn, nou'n ganny sans koze, i en dimoun ki vreman pasyonnen about lagrikiltir osi, e in fer bokou bann vizit lo bann laferm, e in zwenn avek bann fermye, e in anmenn Minister Lagrikiltir, plus in anmenn Minister Ledikasyon. So, nou war ki bann, i fer sa koneksyon, e nou ekspekte ki dan sa bann prosen lannen a venir la, nou kapab kekfwa vwar en sanzman e pous lagrikiltir en pti pe pli o. Ou doue dan lagrikiltir, Rodney, mon souliny sa mo difikilte ki ou'n dir avek ou war bann difikilte ki bann fermye zot gannyen, me ou, konman sa dirizan pour sa progranm, eski ou pe ganny okenn difikilte la pour realiz sa progranm? Mon pou dir non. Ti annan en pti hiccups avek, mon pou dir, se en fermye, me selman, non. Mon byen apresye annefe ki lakey mon gannyen ek bann fermye, en phone call, ou pe eksplik zot egzakteman ki vreman sa progranm i about. E mon krwar bann fermye i ti pe esper sa moman pour zot ganny sa sans pour zot montre zot en pti pe, mon pou dir, zot fristrasyon ki zot pe rankontre, me osi, anmenmtan, montre zot prodwi ki zot pe prodwi. E osi, zot ganny sans fer konsomater deor konnen ki difikilte zot pas ladan. Savedir, letan i pe dir ou, en konkonm i vann 15 roupi. Lontan sa, en? Konmela 30 roupi en konkonm. Exactly. So, si i pe dir ou la, konmela en konkonm i 30 roupi, savedir, ou a sa konsomater, ou bezwen antann ki difikilte sa fermye i pas ladan, avan ler sa konkonm i ariv dan ou lanmen, dan ou lasyet, kot ou. So, ou bezwen konnen ki vreman in pas ladan. OK? E ki kantite keksoz, kantite difikilte i rankontre avan ler i met sa konkonm dan lasyet Carol. E savedir, si mon pe al pey 30 roupi pour en konkonm, mon antann, mon, be OK, sa boug in vreman pas dan kantite difikilte pour mon kapab. Dir OK pour mon aste konkonm 30 roupi. Well, mon pa pou dir wi, ok, me selman. Ou annan dilenm ki vin avek. Me selman i annan son dilenm ki vin avek, definitivman. En text Rodney ki tonbe, en dimoun mon mazinen ki'n deza konmans regard progranm, i dir bonzour. Eski dan sa progranm nou trouv en devlopman lo bann zil, vi ki sa fitir rekolt, vi ki sa i fitir rekolt? Kapab reponn sa kestyon? Wi, definitivman, i feature dan mon progranm, lo bann zil. Me selman, ankor difikilte, COVID-19 i enn sa baraz ki devan nou, akoz i annan zil ki mon konnen i annan kantite devlopman, parey nou annan Fregat, annan Ile Denis, annan menm bann zil elwanye, e i annan bann zil ki, e menm ki mon'n pran kontak, parey mon ti pran kontak avek Fregat, ankor zot osi zot in met en pe devan nou ki i en pti pe difisil, i en pti pe sansib an se moman avek sa pandemi. Avek sa pandemi, me gradyelman letan keksoz i kalme, nou pou ekspekte definitivman anmenn, vwar bann dimoun i vwar bann devlopman ki pe arive lo bann zil. Lo bann zil partou. Definitivman, wi. Nou'n tann fristrasyon, problenm bann fermye, ki ler ou pe filme pas atraver, be pour bann dimoun ki'n deza regard premye episod ki'n pase, zot reaksyon pour zot, ki zot pe dir lo sa progranm? Anefe, mon'n ganny en bon pe bon feedback. Bon feedback ti konmans letan nou ti, avan ler progranm ti air, nou ti pe view progranm isi menm, andan SBC avek bann heads departman. Feedback was good. En pti keksoz ki nou'n kapab korize, me selman, an zeneral, feedback was very good. Piblik an zeneral ki'n regarde. Piblik an zeneral osi, tou dimoun ki mon'n koz avek, bann fermye osi ki'n regarde, in byen apresye progranm. Akoz ki nou'n fer nou se ki, pour mwan, se anmenn, avan nou'n vwar sa montre lagrikiltir, sa fason konvansyonnel, ou konnen, kot nou ale, nou war bann dimoun lo laferm, pe kas zoranz, pe kas, ou konnen. Me la, en pti pe se montre bann later lagrikiltir e konmela avek teknolozi. Nou konnen nou kapab pran drone shot, kot dimoun i war en plan larz, en laferm from above. Konmsi i donn sa, nou anmenn sa teknolozi dan nou progranm. So, mon krwar feedback ki'n sorti, se, in sorti byen. In sorti tre byen. Konman ou'n dir, en plan larz, en laferm, sa, ou'n ganny en pe difikilte avek fermye, pa toultan ki ou'n ganny difikilte, laplipar fermye ki ou'n zwenn i ok. Me i annan fermye ki, i annan fermye, en pe letan dan lagrikiltir, fer tou bann zafer, i annan fermye ki pa neseserman kontan pour anmenn kamera pour nou vwar lo televizyon, akoz senpleman zot dir, ler zot pas lo televizyon, dimoun apre i tant pour vin vole lo zot laferm. Eski ou'n ganny bann problenm koumsa? Wi, anefe, wi, definitivman. Mon'n ganny de trwa, anefe, parey Mahé, menm Praslin osi, mon'n ganny bann dimoun ki'n en pti pe ezite, retisan, pour fer filming. I dir ou ki apre la, zot pou war mon laferm. Me selman mwan ki mon met devan bann dimoun, ou laferm i deza o plenner, tou dimoun aktyelman i war ou laferm. Pa neseserman ki kamera or SBC or en lezot stasyon televizyon ki pou vin anmenn ou, ki pou donn ou piblisite ou laferm. Nou, nou pe donn ou sa sans pour showcase pour ou. Pour ou, e osi montre sa ki ou pe pas ladan, me selman servi sa lavantaz. Mwan, mon dir zot servi en pe sa lavantaz ki zot pe gannyen. Akoz ou laferm i deza, dimoun i deza war ou laferm. E nou, mwan, mon'n ale lo bann laferm kot bann dimoun i dir ou, in eksplik ou, in montre mon portre kot zot in ganny vole, gard in vini, me napa nanryen vreman ki'n ganny fer. Ou war, so pa la aprezan ki letan sa progranm pe pase. Sa progranm i anvi donn zot sa platform pour zot kapab montre zot problenm, me osi montre zot sikse ki zot pe 12 episod dan sa enn sezon, eski i pou en keksoz ki pou kontinyen sa? Wi, definitivman. Mon ekspekte en keksoz kontinyen, akoz mon pa anvi ki lagrikiltir i tonbe. E mwan, mon sa dimoun ki, ler mon konmans fer en keksoz, mon met mon pasyon ladan. E mon krwar bokou bann fermye, anefe, i pe war sa, ki mon pe koz avek. E letan mon avek zot lo laferm, zot war ki mon pe met mon tou ladan, e menm isi dan SBC, i en keksoz ki, i en kantite resers mon fer akoz parey nou konnen, ou bezwen fer kantite resers. So, mon bezwen donn mon tou, e mon fer sir, mon anvi ki mon war lagrikiltir i sorti kot i ete la. Akoz mon war i en sekter ki'n ganny neglize pour en pe letan, e bokou bann fermye in ganny neglize, e la, i sa moman kot nou pe pouse pour donn nou bann fermye sa lanpler e devlop lagrikiltir, anmenn li en pe pli o ki kot i ete an se moman la. Ou'n servi sa mo neglize. E eski nou pou dir neglize ouswa nou pou dir i annan en mank la? I toulede, i toulede, i annan sa mank, akoz letan nou get later lagrikiltir li menm, en pti poursantaz, anefe, ki pe ganny devlope. E i reste ankor en gran poursantaz pour devlope. Nou pe demande bann dimoun pour devlop later lagrikiltir, antre e devlope. E antre e devlope, ou pa zis antre pour devlope. Akoz ki nou antann, bokou bann zenn i al lekol, apre zot, ki zot oule se, ok, mon fini lekol, mon ganny en bout later pour mon plant. Ou pa fer resers ladan, ou pa etabli ou lekor byen, e apre kwa, bokou bann laferm i abandonnen. En kantite laferm i abandonnen akoz bann dimoun pa'n reserse, e zot war zot aktyelman dan en kantite difikilte. E mwan se en pti pe mesaz, se ki avan ler ou antre dan sa, lagrikiltir, apard ki en dimoun i en pasyon, i en biznes li. So, ou ki ou bezwen fer, se ou bezwen fer sir ou konn ou konsomater deor, konn ou prodwi, ok, ki ou pe al prodwi, akoz ou bezwen reserse lo bann prodwi, akoz si mon pe al plant tomat, mon bezwen reserse lo tomat. Mon bezwen fer sir konn bann non tomat, letan mwan, as en fermye, ou as Carol, ou pe demann mwan, ki mannyer sa tomat i apele, kalite tomat sa. Ou pa pou zis dir mwan en gro tomat, oubyen en pti tomat. Ok? So, ou bezwen fer sir ou bezwen konn non sa tomat, e dirasyon plante, e ki konbyen letan ou pye tomat pou donn ou tomat, ziska ler ou kapab retir li. So, sa i en pti pe bann konsey ki mon pou donn bann dimoun. Byen reserse, e apre fer sir zot annan ase kapital aktyelman pour kapab konmans zot. Di kapital larzan? Kapital larzan, definitivman. Ok, ou bezwen fer sir ou annan pour ou kapab konmans li, e apre soutenir li osi. Ok, e konn zer li, akoz sa bout pour zer sa laferm, ou zer sa biznes la, la i sa moman kot i vin pli difisil. E bokou, se sa letan kot ou war bokou bann dimoun i tonbe. Ok, akoz zot pa pe zer byen, zot pa zer byen zot laferm, pa zer byen zot larzan ki zot gannyen, e nou war tou keksoz i tonbe apre. Progranm Rekolt, son lot episod i pour Zedi prosen. Avan nou terminen, edik dimoun dan lakour ki pa ankor regard premye episod, ki byento dezyenm episod pe vini, akoz zot bezwen regard sa progranm? Ok, ki mon pe ankouraz bann dimoun, la parey sa dezyenm episod, sirtou, mon pou ankouraz bokou bann dimoun kot lakour, bann zenn, sirtou, e bann paran. Akoz i pe montre en pti pe plis lo sa lekol lagrikiltir ki nou'n toultan pran li konman sa dernyen lekol, sa dernyen lekol ki nou pou anvoy nou zanfan pou antre. Lekel ki dir sa? I en mindset dan lekol sa, mon pou dir. I en mindset dan lekol, akoz mwan mon en dimoun ki swiv byen kot lekol, e i en keksoz ki ou vwar. Nou tant pou pran, e menm nou pou antann dan interview avek direkter lekol, even minis, nou interview, kot ki nou'n pran nou, zanfan in ganny en mindset li, ler zanfan i fer en keksoz lekol, ou donn li en pinisyon pour al pran en pyos. Al pran en pyos, al dan later deor. Dan son lespri li, sa i en pinisyon. Savedir la, si i pa al pran lekol lagrikiltir, parey mwan, i pe al fer en pinisyon li. I pe al dan soley, dan later deor. Ok? E apre ki nou, zanfan i retisan, bann zenn i retisan. Apre ki arive, bokou bann career teacher, mwan, mon en zanfan ki akademikman for, ok? Me selman, mon en dimoun ki kontan lagrikiltir, mon kontan plante. Selman mon akademikman for, ki ou pou dir mwan, mon pran en pieces, en lenstitisyon ki akademikman, business studies, A level, ou konnen, pran sa bann, sa. Me apre ki nou vwar, se bokou bann zanfan ki dan lagrikiltir ki antre la, even zot best student, pa ni menm arive ganny sa sans pour al en letid, en labours iniversiter, akoz ou pa akademikman for. Ou vwar, so, sa bout nou manke. Vwar, so, mon pou ankouraz bann dimoun pour regard en pti pe sa progranm, e pa negliz lagrikiltir, e pran li konman en sekter ki vreman enportan, e ankouraz zanfan, e la, sa pandemik COVID-19 in montre nou, in donn nou en leson, nou kapab dir, ki nou bezwen devlop nou later lagrikiltir pour nou kapab vin en pei ki rezilyan e depan lo nou en pe konman en pti zil. Sesel, Rodney Maillard ti pe koz avek nou lo nouvo progranm televize apele Rekolt, ki dayer son premye episod in deza pase. Next episode, Zedi prosen apartir 7h10 diswar. 7h10, Zedi prosen, tune in, parey nou dir, e ou a kapab ganny sans pour vwar ki vreman Rodney in vini pour vin dir nou la, e apre ou kapab vwar bann lezot episod. I annan 12 episod dan sa enn sezon. Rodney, mersi pour fer letan la bomaten, pour vin donn nou en pti pe detay dan sa progranm Rekolt. E bonn sans. Mersi. Travay la. Travay la, definitivman. De later. Mersi, Rodney. Nou pou